Yun, sa shout out, good evening, labi ed sikayon amin, iray kababayan ko ditan, ya maaro, ya masantos, lawak. I-share ko labat, kasi na, i-share ko labat na, ya iray ateng tayo ya malawas ya maaro, natan, sikatayon kabataan, sikatayon iran anak, iray anak ditan, iray balolaki la, iray ogogaw ni, natan say ibagak labat ed sikayo, habang nabibilay ni ateng tayo, o nanay tayo, o tatay tayo, komon, alagaan tayo ira. Mahalin natin sila. Aroen tayo iray ateng tayo. Kasi no hindi, no aliwan dahil ed sikada met, anggapo tayo diad tapew ya mundo, di ba? Katon habang nabibilay so ateng tayo, aroen tayo ira, lalo la iray ateng ya nanay tayo, sikada nin lola, naniman, akatongtong ko si nanay ko ed video call diman ed Pangasinan. Eh, si nanay ko nia, panangonong kod sikayo. Natan, nakakakis ak labat ta, siyempre, namimiss ko ira dahil antam may simula sapul ya wadtan ira no kailangan mo ira. Agda ka met pinolanan, agda ka met tinanggian no walay kailangan mo sikada. Katon grabe pasasalamat ko sikada ta anggad Panginoon ya mamasil so laman ya nanay ko o lola. Kasi diad side nin papa labat so sikatoy nanay mi. Sikato labat lay nanay mi na nabibilay. Diad side nin mama, anggapo la rin nin lolo tan si lola. Diad side nin papa, si lolo, anggapo la, si nanay labat la. Komon, aroen tayo iray ateng tayo. Aroen yo iray ateng yo. Anggano anto tay ginawa dan aliwa, anggano anto ginawa dan kasalanan, sinakitan da ka man o andi, ateng mo ni ran siyempre. Importante pagdasal mo ira ya no anto tan ya ugali da, komon ya mambago ira kamo. Basta importante, importante, guys, mahalin yung mga magulang nyo. Habang nabubuhay sila, habang malakas pa sila, iparamdam natin. Iparamdam natin sa kanila. Anggano arawi ka, anggano wadya kad labas a bansa, lalo la mairap kayo, mairap so bilay yo. Habang nabibilay ira, ipanengneng yo, iparamdam yo ed sikada. Iparamdam yo sa kanila na mahal na mahal yo yung mga magulang nyo. Kasi hindi habang buhay na nandyan sila sa tabi mo. Na nandyan sila habang buhay. Ganon din tayo, ganon din mangyayari sa atin. Onman met so bilay tayo met no ontaken ti la ya wala ray anak tayo met no onsublay, aroen da tayo met. No maong so panangaro mod ateng mo, maong met so panangaro ed saray anak mo no balang araw, no onsublay a taon, no onsublay a panahon. Katon, sinibagak labat ed sikayo, guys. Aro yo iray ateng yo. Anggad nabibilay ira, aro yo. Atan labat, anggano anggapoy naiter mo ed sikada, iparamdam mo ya wadtan ka parad sikada. Anggano asikaso mo ira, alagaan mo labat ira. Anggano antoy dapat mong gawaen pian na-appreciate da met so panangarom, agda ka nalingwanan. Agda ka nalingwanan no onsabid panaon ya naandi la ra. Kasi sikan anak, maaraw ka. Nanenengneng nin Panginoon tay panangaro mo ed say aateng mo. Kaya guys, habang nabubuhay ang mga magulang natin, mahalin natin sila. Huwag mo silang pababayaan. May ginawa man na kasalanan yan o wala, mahalin mo sila. Kasi siya, no wadya ak ed Japan natan, kada ontawag ak ed saray ateng ko, no nayari, sumpot ak, pian nalakap ko ira, nakamusta ko ira. Amay napasyar ko ira, pian kahit papaano manliket so puso da met. So, aman labat, guys. Importante masaya ka, importante makmaksel so laman da, makmaksel so laman mo. Katon apigir moy sarilim, anggano arawi kulan mo, arom so ateng mo. So, aman labat, guys, share ko labat man kasi maaro ak ed ateng ko, lalo saray nanay ko. Katon nay, thank you Lord kasi makmaksel ni laman mo, anggapo ni masyado nararamdaman mo. Agda ka lad 80 plus so edad yo, di ba? Katon stay strong labat, nay. Sana ondukoy ni bilay yo. Lalo saray ateng ko, komon ag kayo mansakit. Iyarawi da kayo ed sakit tan disgrasya. So, aman labat, guys, iray kabataan ditan, iray anak ditan, iray ogogaw ni ditan ya wala lay muang dad mundo. Alagaan yoy ateng yo, taruy panangaro yod sikada, ag yo ira iindi problema. Okay? Ag yo ira iindi problema ira ateng yo. Importante, nagmamahalan kayong magkapamilya. Yung mga nag-aaway diyan, please, magbati na kayo. Hindi habang buhay mag-aaway kayo. Magbati din kayo. Hindi habang buhay nabubuhay tayo na magkaaway. Katon yung mga nag-aaway diyan na pamilya, bati na kayo, guys. Mahalin niyo ang isa't isa. Aron niyo sakey tan sakey. Then, aman labat, guys, hanggang dito lang muna yung kwento. Ano, medyo naano na ako eh. Kaya salamat sa mga ano, salamat ed sikayo. Kaya say panangaro, i-share ko ed saray ateng ko, man ed sikayo. God bless and ingat kayo palagi dyan, guys.